Witam serdecznie, z nami zwycięzca walki numer 4, Ramzan Jembiev. Czy spodziewałeś się, że ta walka będzie tak krótko trwała? Avec nous, c'est Ramzan Jembiev. Tu as fait un très court combat. Est-ce que tu as pensé que tu peux le finir assez tôt? J'ai dû respecter ce que mes coachs m'ont dit. Donc j'étais obligé de travailler techniquement, intelligemment, de pas aller comme un bourrin, ne pas se fatiguer pour rien. Donc je gère mes combats maintenant. Mais tu as fini trop vite ton combat. Ah, je l'ai fini vite? Ouais, je l'ai fini vite parce que j'ai eu l'occasion de finir vite. Hein. Est-ce que tu as pensé que tu peux le finir assez vite? Encore avant? Non, je sais pas. Là j'ai eu l'occasion, je l'ai eu. Nie spodziewałem się wcześniej. Słuchałem, co mówili do mnie mój narożnik. Mieliśmy game plan na niego i wszystko, co myśleliśmy, że on będzie robił, to zrobił i korzystałem z sytuacji i to wszystko było przygotowane na rozgrzewkę. Na ile wcześniej dowiedziałeś się o tej walce? Combien de temps avant le combat tu as su que tu vas l'affronter? C'était à quelle heure? C'était hier. À quelle heure? Voilà, hier matin, ouais. Après ma pesée, quoi, 2 heures après ma pesée, ils m'ont trouvé un combattant. Okay. Tak około 2 godziny po ważeniu, tak około 12:30 dowiedziałem, że znaleźli dla mnie przeciwnik i akceptowałem od razu. Ale kiedy to było? Wczoraj. Wczoraj. No to jesteś odważny, że tak szybko bierzesz walkę. Okay. Mais t'as du courage que tu prends un autre combattant dans un jour sans faire les analyses et tout. T'avais le courage? Oui, bien sûr. C'est sûr que KSW, ils ont dit, bon, bah reste là, on va te trouver un combattant. Donc nous, dans notre tête, on s'est dit, bon, Ramzan, on n'a pas le choix, on va prendre un mec qui peut-être il va être plus lourd que moi, il va être plus costaud que moi. Donc on a dit, ok, y a pas de souci, bah, on le prend parce que je voulais quand même que je rentre avec une victoire en France, quoi qu'il se passe. Donc c'était un risque, mais ce risque m'a apporté un bonheur. Okay. To nie miał wyjścia, jak KSW mówili mi, poczekaj, musimy szukać dla ciebie inny przeciwnik, mógł być trochę cięższy ode mnie, nie miałem nic do tego. Ja chciałem jak najbardziej wrócić z zwycięstwo do Francji ze mną i nie wracać tak bez walki. To teraz zapytam ciebie, gdzie trenujesz, kto jest twoim narożnikiem, kto jest twoim trenerem, tak na co dzień co robisz? Où tu t'entraînes maintenant? C'est qui ton entraîneur? C'est dans quel club tu t'entraînes à chaque jour? Là en ce moment je suis à la boxing squad, donc je m'entraîne à Nice, comme je suis parti de Paris. Donc je suis parti de Paris et ça s'est très bien passé. Et j'ai fait une bonne préparation, donc je vais voir pour la suite ce que je vais faire. Je vais prendre des décisions. Okay. Na razie jestem w Nicea. Ten klub się nazywa Boxing Squad. Wszystko całe przygotowanie było dobre. Wcześniej byłem w Paryżu, teraz zmieniłem klub, a na następne przygotowanie to muszę myśleć poważnie o rozwoju mojej karierze i gdzie będę trenował i to wszystko informuję na bieżąco. Bo nazwa tego klubu to jest boxing, czyli to jest boks, a to jest MMA. Czyli bardziej trenujesz boks czy bardziej MMA? Pourquoi le nom du club c'est Boxing Squad? Est-ce que c'est vraiment un club de boxe ou un club de MMA? On travaille de tout, hein. Il y a du striking, j'ai travaillé mon striking, j'ai travaillé mon sol. Donc c'est Boxing Squad, c'est comme ça. Mais c'est un club de MMA? C'est un club de MMA, ouais. Mais on l'appelle Boxing Squad. Okej, to nie, to jest klub MMA, trenujemy wszystko, zapasy, boks, stójkę i parter, ale klub tak się nazywa Boxing Squad, ale to jest klub pod MMA. Dobrze, jeśli chodzi o wygraną, to było poddanie, duszenie za pleców. Czy parter to jest twoja ulubiona domena? Okay. Tu as fini le combat avec une soumission étranglement arrière. Est-ce que c'est ton domaine le sol ou tu te sens mieux en pied-point? Bah, je me sens mieux au sol, 10 fois. Donc je voulais montrer aux gens aussi que je peux finir. Parce que d'habitude j'aime bien amener au sol et frapper. Okay. Mais, voilà, faire du mal au sol. Mais là je sais que je me suis amélioré et mes coachs m'ont dit finis plus vite les combats au lieu de trop jouer avec. Donc j'ai voulu étrangler et prendre mes positions et je continue sur ça.
Okay. Parter jest moje najlepsze płaszczyzna, ale ja lubię się być w stójce. Chciałem pokazywać dzisiaj, że też umiem poddać. Wcześniej skończyłam walki przez KO, czy Ground and Pound, skończyłam moje przeciwników, ale mój korner tym razem mówił mi: Ramzan, weź skończ walkę jak najszybciej się da, a nie baw się z przeciwnikiem, żeby kończyć walkę jak najszybciej. Dobrze, to twoje plany sportowe na najbliższe pół roku, myślisz, że jakie będą? Ok, et ton plan pour ta carrière pour les 6 prochains mois, c'est quand? Mes plans, c'est on va avec KSW et mon plan c'est de revenir le plus rapide possible. Donc déjà je vais voir avec les médecins si je me sens bien, mais moi je veux revenir le plus vite possible et rattraper tout ça et surtout faire un gros combat et de monter dans les catégories, monter dans les classements. Tak, ja teraz jak tylko wracam do Francji, to chcę porozmawiać z KSW, co oni przygotują dla mnie na przyszłość. Ja chcę walczyć jak najszybciej. Wracam do Francji, konsultuję się z lekarzami, co z moim zdrowiem i potem kontaktuję się z KSW i się dowiem, co dalej w mojej karierze. Czy jeśli chodzi o sprawy takie medyczne, czy masz przed sobą jakieś zabiegi planowane? Est-ce que si on parle des médecins et tout, est-ce que tu as des chirurgies à faire ou... Non, pas du tout, j'ai aucune chirurgie, aucun rien du tout. Nie mam nic. W takim razie zdrowie dopisuję, życzę powodzenia, bon chance. Merci. De rien. Dziękuję.